Дьэ, Ньукулай Уйбаанабыс, айхал ити Уһун Күөлгэ да бэйэҥ билигин хантан хааннаах кимтэн кииннээх киһигин диэҥҥэ эппиэттээ эрэ. Аа дьэ, Сунтаар оройуонун Уһун Күөлүттэн төрүттээхпин. Аа, Төрөөбүт сирим Уһун Күөл, 1939 сыллаах алтынньы алта күнүгэр. аа, Ол аата билигин 83-пэр сылдьабын. оҕорду. Ото, дьэ аан бастаан ол ото аҕам сэриигэ баран өлбүтэҥин диэбитиҥ уонна хайдах олоххо-дьаһахха бу сэрии саҕана эн арыый улахан обургу буола эбиккин. Онно хайдах дьаһанан олорбуккутуй, хайдах тыыннаах хаалбыккытый дии түһэрэхтээх кэмнэр этэ. Итиннэ манныгы эппэттиэххэ. Аҕам 40 сыллаахха Маҥнайгы хомуурга ыҥырыллан туруктаҕа уһуктаатан туруктаах атыы бараннар эрэйгэ барбыттар. Аа, Мин онно иккилээх уолбун, өйдөөбөппүн аҕабын. аа, оннук. Дьэ, ити баран баран ол нөҥүө ыһылыгар олунньуга ураҕа үһүттэ диэн биллэрии кэлэр. Ол аата улахан айах ыйыһыйдыбыт. Онно оннук эбит муҥнаах. Аа, кыратык үөрэтэ түһэн баран ол Москва анныгар туохха түбэһэн уһуохпуттан ким да билбэт. Аа. Оттон сэрии бастакы ыҥырыкка барбыттар бары ити эргиллибэтэхтэрэ үксэ. Үксэ эргиллибэтэхтэрэ. Аа. Ол кэмҥэ убайдардаах уонна ийэҥ баар буоллаҕына хайдах дьаһанан олорбуккутуй ити арыый улаатан баран түөрт уон түөрт иҥэ сылларга? Ийэбит буоллаҕына Өйдүүрүҥ буолуо. Оччолорго холкуос үлэһитэ, фермаҕа үлэлиир эбит. Аа. Үс уол мин иккилээхпин, онтон 37 сыллаах төрүөх уол баар уонна 36 сыл төрүөх. Үс уол уоллаах хаалбыта. Аа. Отону үлэлээн аһаппыт буоллаҕа дии. Киһи оннук. Түүннэри күнүстэри үлэлээ. Киһи хара гынаттаа. Киһи хара гынаттаата аччыктаабыппын өйдөөбөппүн диэгинэн ол ийэм үчүгэй буолар. Аа. Ол эрээри үөрэммэтэҕим. Аа. Бэйэм да үөрэхпин мөлтөх быһыылаах этим уонна ол бөһүөлэктэн ыраах олорор буолан хааман эҥин үөрэнэҕин эҥин чэҕин интэрнээккэ ылан быстыбаттар эҥин быһыылаах этэ ол уһун чэ үөрэммэккэ хаалбытым. Аа. Үксүн ийэбин кытта сылдьан ынаҕа таран улааппыт киһибин. Оҕордум. Ол убайдарыҥ Билигин бааллар дуу, уһуохтар буоллар дуо? Уһуохтар. Ол маан төһө өр олорбуттара эҥин тугу үлэлээбиттэрэй? Улахан убайым 10 оҕолоох. Аа, ол Аны дойдулаах. туран Чэ, буоллаҕына үчүгэй эбит. кини 61 сааһыгар куттаҕынан өлбүтэ. Аа, Оттон отту убайым буоллаҕына Кириэстээх тэһэргэ олохсуйан олорон элбэх оҕолоох эмиэ. аа, Ол гынан баран били урут Нива диэн үөдүйэ сылдьыбыта массыына. Ол баар. Ниваны атыылаһан ылбыта. Аа, Ол онтугар абаарыйалаан уруулугар быарын долгуппута быһыылааҕа, балыыһаламматаҕа. аа, Инньэ гынан нөҥүө сылыттан уже ыалдьан өлбүтэ. Биир аа, ыалдьан. аа. Биир алтатыгар өлбүтэ олоҕо Аа, эдэригэр. Биир сыл биэнсийэтин иһиэбитэ. оҕордук. Тогунамаан Барахсаттар ол кэннилэригэр элбэх оҕону-урууну хааннарын сыдьааннарын хаалларбыттар эбит. Аа, дьэ, оҕолоро элбэх бары үөрэхтээхтэр, онон кинилэр ол кинилэр олохторо салгыыр дьоннор бааллар. Бааллар буолар. Итиэннэ оттон эн улаатан баран үлэһит буолан һааскар тугу үлэлээбиккиний? Сүүрбэччэлээх иһин кэмнэргэ. Дьэ, Улаатан бараммын чэ уон алтабар да уһээттэрбэр да миинэгэ сатыы холкуостан күрээн баран ааттым. Ээ, Ол бараммын били документ пааспар эҥин суох, трудовой суох, биир төрөөбүтүм туһунан свидетельстволаахпын. аа, Онон диэки экспедицияҕа ким быылара экспедиция ойуурга ону үлэлээн айахпын ииттэ сылдьыбытым. оҕордум. Оннук үс сылы быһа сылдьыбытым. Аа, Онтон 59 сыллаахха дьэ трудовой ылан, дьэ бааспар ылан, дьэ тэрилтэҕэ, дьиҥнээх тэрилтэҕэ үлэлиир буолбутум. оҕордум. Дьэ онтон ыстааһыҥ ааҕыллан. Онтон дьэ ол ыстааһым ааҕыллан барбыта. Алмаас. Холобур, ол иннинэ үс сыл үлэлээбит ыстааһым билигин уһуох. Уһуох ордук. Хантан да булар кыаҕым уһуох. Оннук уһуох уһуох буолар, дөкүмүөнэ уһуох. Ол дьэ ол да буоллар иһин оннук ааҕыллан уже дьэ алмаас үлэһитэ буолан барбыккын дии. Дьэ онтон алмаас үлэһитэ аатыран. Оҕодду. Тэрилтэлэргэ алмаас тэрээски үлэлээтэҕим дии. Оҕодду. 61 сыллаахха Айхал аһыллыбыта. Онно Белбопка диэн хомуйбуттар, киһини хомуйан буттар. Онно киирэммин 5 сылга дуобардаһан Айхалга барбытым. 61 сыллаахха хаас ити. Онтон онно балаакканан олорон ото пуорт тутуутугар эҥин ыраастааһыныгар үлэлиһэр ырыттахпына аармыйаҕа ыҥырбыттара. Аармыйаҕа ылан ыҥыран ылбыттара онтон ыытабыт диэн Ленскэйинэн соҕуруу баран иһэммин миигин сыыйаан баспыттара Ленскэйгэ. Төһөтүн ол инньэ ол Аламааска үлэлээн хонон бүппүтүм. Уонна ити кэргэҥҥин ханта ылбыккыный уонна кэргэҥҥин кытта бэрт уһуннук дьэ бииргэ олорбуккут дии. Кэргэним төрдө Өлүөхүмэ. Аҕата Өлүөхүмэ бааһынайа. Оҕодо. Онтон буоллаҕына кэргэним буоллаҕына Бүлүү училищетын бүтэрэн кэлбитэ, мин армияттан Кэлбитим иннинэ оонньоонон ол дьэ онно көрсөммүт, холбоһоммут 67 сыллаахтан олоробут бииргэ. Уа, дьэ хайа бу 50 ааскытын бэлиэтээбиккит дии. Биэһэн биэспитин бэлиэт буолбута, биэһэн алта сыл бытыа сылдьабыт. Ити 50 сыл олорбуккутун бэлиэтээн, эһиги Биэһэн ылбыппытын биэһэн сыл олорбуппутун улахан үбүлүөйдаабыппыт Вот, бэлиэтээбиппит. Билигин дьэ били 60 ылбытыгар тиийдэхпитинэ аны бэлиэтиэхпит кистии Этэҥҥэ кэпсэтэбит. Оҕотук буолла. Этэҥҥэ киһи улаханна хаҥарбаат ото кистии хаба. Кыратык бэйэҕитик кардиа эһэргээҕит. Итиэннэ биир оҕолоохпун диэбитиҥ. Аа, да биир кыыстаахпын. Ээ, огума иһиэн элбэх эбит. Аа, түөрт иһиэннээхпин. Буот. Бары үлэһиттэр. Оҕордук. Икки икки кыыс художник бүтэрбиттэрэ. Көр, талааннаах дьоннор эбит. Аа, уол иһиэммит буолаабыйа лес охрана старший летчик диэн Буот. дуоһунаска үлэлиир. Ити баар дии. Лүөччүк киһи. Улахан киһи дии. Сахаларга лүөччүк аҕыйах аа. Уонна дьэ ол билигин ол темабытыгар тиийдэхпитинэ ол оҕолорун худуоһунньуктарынан уоттаатахха эн бэйэҥ худуоһунньук талааннаах эбиккин. Ото санаалаах эбиккин. Аата худуоһунньукта буолбатарбын Маска гына үчүгэйбин ууска. Буот, ону. Уһанар идэлээхпин. Онтон дьэ дии мин өһөҕөн туохтуур темам ити эн пенсияҕа тахсан бараҥҥын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлээбит дьоннор дьоннор өйдөбүллэригэр игин пааматынньык өйдөбүнньүк бэлиэ туруорар идэлэммит эбиккин дии. Ити туһунан дьэ кэпсии түс эрэ. Ити Кыайыы биэһин сылыттан саҕаламмыта. Ол аата дьэ отучча сыл буолан эрэ үлэлээбитим. Тоҕо диэтэхпинэ, бу иһит иһир үрдүгэ кэлэн бараммын туох да бэлиэтэ суох хаалан кырдьан эрэбин. Онон тугу эрэ гыннахпына сатаныыһы диэн түмүккэ кэлбитим. Онон ити Кыайыы биэһин сылыгар аҕабар анаан ити обелиск туруорбутум өтөҕөр. Ол барбыт сэриигэ барбыт өтөҕөр. Онон ититтэн дьаһаланан барда. Утуу Аны ийэҕэр уонна ол бэйэҕит оҕор даҕаны эн бэйэҥ кыра эрдэххинэ уонна убайдарыгын эмиэ оҥорбут эбиккин дии. Оҥорон, оҥорон онно турар үчүгэй баҕайы көстүүлээх. Ону ханна оҥорбуккунуй? Ону киһитин мөссүөнүн Сунтаарга оҥорор уус киһи баара, тоҕо кутан оҥорбут. Ата туруоруутун ханна туруорбуккунуй? Отоһол өтөххө туруорбутум. Бэйэ төрөөбүт өтөххүтүгэр. Уһун күөлгэ буолла. Уһун күөлгэ Һымалаах тэҥҥэ. Сөп, онтон итинник кэпсээн баран ис эрэ дьэ туохтары-туохтары уонна туруортаатыҥ? Онтон, онтон дьэ бааһынай хаһаайыстыбата тэринэн үлэлии сылдьыбытым, уоһу бааһынайдаабытым. Ити үлэм быыһыгар аны туран нэһилиэкпэр тугу эрэ тута балаҕан тутан биэрдим, тугу эрэ бэлэх бэлэхтээтэхпинэ сатанар диэн. Олох Дьэ бу үлэ үөһэ. биир кэппиэйкэни ылбакка сылдьан Маһын кэрдэн киллэрэн, үөһү көрө-көрө таҥастаан, дэлби бүтэрэн, устуруустаан бүтэрэн бараммын, үс түөрт уолу көрдөһөммүн биир күнүнэн балаҕаны тутаан сүктүм. Ити баар. Бу баһылыктартан миэстэтин көҥүллэтэн баран. Ээ. Онно билиҥҥэ да үлэлии турар ол. Оҕордук. Асчы дьиэтэ диэн ааттаах. Оҕордук буолар. Кэргэним буоллаҕа онно тэрийбитэ, халайбыта, ол билигин атын дьоннор халайан үлэлэтэ сылдьаллар. Оҕордук. Аа. Онон үчүгэй үлэлии турар. Үлэлии сылдьар. Ээ, бүтүннэ өссө дьэ туохтары оҥордуҥ? Ото ол кэннигэр Утууһу таххан иһэр оҥороруҥ. Вот. Алмаас көрдөөһүнүгэр кыттыбыт дьоннорго туппутум. Аа. Обелис. Вот. Уонна сэрии тулаайахтарга диэҥҥэ туппутум. Ити бөһүөлэк иһигэр ол балаҕан таһыгар искибиэр баар, онно туруортаабытым. Искибиэри эмиэ бэйэҥ оҥорбут курдук буолуо. Искибиэри дьаһалта оҥорбута. Ээ, онно бэйэҥ туруордуҥ. Онно ол бэйэм эмиэ миэстэтин көҥүллэтэн туруордаҕым. Оҕото. Уонна Харбакыалга диэн Леня Попов төрөөбүт өтөҕө уу буолан хаалбыт этэ. Аа. Аны туран буолла өтөҕүн эрэ онно ордубута. Аа. Ону буоллаҕына били сорох оҕолор ааһырбыт да дьоннор сорохтор ханна баарын билбэттэр. Уох буолла. Дьиэтин умнуһуох. Аа. Дьонно дьиэтин оннуотун эмиэ өйдөбүнньүк туруорбутум. Ой дэгэтэ. Аа. Онтон Һэрий аҕана дьонноох дьыктаан өлбүттэрэ. Аа. Онно биир ииҥҥэ хас да киһини көмөн Оннук тураллар. буолар. Элбэх киһи буолар, ахсаана биллибэт. Олорго Кутурҕан томторо диэн эмиэ бэлиэ туруорбут. Оҕото. Уонна Таһымалаахха тимир уустара диэттэр элбэхтэр этэ. Оҕот. Олорго дьон тоор ууска туруорбутум, Уу сотоҕор туруорбутум. Төһөтүн аахтахпына арааһы уонча пааматынньык баар быһыылаах. Итиэннэ били сэрии кэнниттэн сэрии кэнниттэн үлэлээбит Кокорин Кирилл Алексеевич диэн киһи председатели Хаһыакка суруйаммын ыстатыйа таһааттаран туруорсаммын дьокутааттарга туруорсан уулуссаҕа ааттаппытым. Кокорин аатынан уулусса баар буолбута. Онтон уһаҕына аччык соҕус олорбуппут. Онно кини кэлэн бу Өлүөхүмэттэн сэлиэһинэйи таһааран, ол барабыытынан бурдук таттаран, дэлби нолуокка үллэрэн, дьэ тотуу оҥортон хаалламмыта. Пилорамын өлөппүтэ, дьиэбит харайа суох буоллаҕа харайдаммыппыт, муостата суох буоллаҕа муосталаммыппыт. Онон боруос өрөбүлүүссүйэ буолта биһиэхэ. Оо, оннук үтүөлээх-оҥолоох киһи кэлэн үлэлээбитэ. Оннук эбит. Дьэ, ол барабыыты кэлин өй буламмын, баа бу хайдах бу барабыыт оҕо киһи туоҕар сылдьар сиригэр турдаҕына сатанар диэн бу быһаараммын тыраахтырбынан хосторон илдьэн уһаайбабар угуйан-сотон кырааскалаан Олох ким да көмөттө суох бэйэм туруорбутум. Аа, вот. Онтон оһоҕо боруоста ыарахан чугуун буоллаҕа. Чугуун Боруос былыргы. оһоҕо. Аа. Ону тыраахтарынан илдьэн көтөхтөрө көрбүтүм хамнаппат даҕаны. Ээ. Ону буоллаҕына ол исписээнэ эһэлээҕи охсоммун тыраахтырбынан наһааттатан үөһэ таһааран бэйэм соҕус соҕотоҕун тэдиибэлэнэн соҕус соҕотоҕун тутабын били Ээ. Дьону бадьыыстаабат курдук диэн. Уонна киһини хоруһар да кыйаан оҕонньаакы доо күнү быһа ким таҕылын. Аны ити кэмнэргэр ол хаһаайыстыбаҕын илдьэ сылдьаҕын да, онтугу үлэҥ баар. Отучча үөһэлээх этим. Уон ынахтары иһирдьибитим муҥутаа. Вот. Ото оттуубун мас барыта. Көмөлөһөр киһим суох. Онон ол үрдүнэн ити Аны туран, дьэ быйыл бүтэрдим. Сүүрбэһис буолла быһыылаах ити барабыыты туруорбутум. Аны туран ол быйыл буоллаҕына ити Уһун Күөт Арыылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Һунтаар улууһун бочуоттаах олохтоохторо диэн Тоҕус киһини испииһэгин Дьокуускайга суруттаран илдьэ туруордум, туруордум. Кирилл Алексеевич хаартыскатын, хонтуораҕа олорор хаартыскатын оҥотторон илдьэ туруордум. Оҥордум. Герой ийэлэргэ, биээн сыл олорбут ийэлэргэ анаан маннык күлүүс өйүүр эҥин сирдээн күрэх курдук үтүө өйдөбүнньүк туруордум онно. Оҥордум. Онно билигин чээчэннэ кырыйдым. Отон буолбакка уон саастаахтын. Итиннэ булан холобур бастакы тимир уустар, уоппардар эҥин суруллуохтаахтар этэ, ону баҕар кэлин ким эрэ дьаһалта да ким да баҕар эмэ халҕаан Оннук. Онон итинниктэр. Дьэ, отто Ньукулай Иванович итиирдик үрдүк духовнай санаалаах, өйдөөх санаалаах киһини мин биир бэйэм мин эт уончабын туолан эрэр киһи хаҥа көрөбүн истэбин. Итиирдик бэйэтин санаатыттан инициативаланан итинниктэри оҥоттуур киһи. Ити улахан ити эн оҥоттообут баамытынньыктаргыттан биири даҕаны дьаһалта оҥордо улахан хайҕалга, улахан дьэ дьон сэҥээриитигэр тиксэллэр дии. Ото миэхэ даҕаны ол үтүө дьыала диэн ити мэдээллээхтэр доннуу биэттэрэ. Икки тыһыынча үтүө дьыала диэн ити Михаил Ефимовички айбыт туола. Ото уонна Һунтаар улууһун бочуоттааҕа диэн биэттэрэ. Уонна гражданский доблесть диэн. Онтон оннук буолбакка. Уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыба бэтэрээнэ диэн диэн туох тылнаах элбэх Оҕонньор. Уонна кэргэҥҥин ол Татьяна Алексеевнаны кытта чиэскэ-бочуокка билигин дьон убаастабылыгар сылдьар буоллаххыт Оннук. дии ол Ол дойдубутугар. Татьяна Алексеевна буоллаҕына икки улахан кинигэни таһаартарбыта. Түөлбэлэри үөрэтэн уонна Үс хас кинигэлээх быһыылаах. Ордук. Уонна то эмиэ итиммин эппитим курдук наҕараадалары толору бааллар эмиэ. Оннук. Оннук буолбакка тиийдэ айылаах Онон үлэ-хамнас аһара үлэлээбэт үлэлээтим дии кыаҕым суох. Бэлиэтээн турабын. Оннук. Онон ити мин эйигин дьэ бутта доруобуйабытын тупсарына сылдьаммыт ити тиһэһэргэһэммит ити сэҥээрэммин мин бэйэм устааччыбын урут һээкэй дьоннору улахан да дьоннорбун устуталаабытым Дапсыны Боотулуттан төрүттээх уонна Сивцев Баһылай Тарааһабыс диэн норуодунай поэты эйигин устуталаан Онно түмэни видеоҕа устааччыбын, били аппарааттаах буолааччыбын. Уонна бэйэм дьоммун эмиэ кырдьаҕас дьоннору эмиэ ити манна эҥин устубу курдук били былыргы олохторун эҥин уруккуну ити ыйыталаһан устар идэлээх буолааччыбын. Үчүгэй үчүгэй дьарыктаах. Онтубун буоллаҕына ити Ютубка таһаардахпына, Ютубка таһааран ити Ыыттаххына дьэ онно сүппэт, салгыҥҥа куйаарга баран хаалар. Оччоҕо ол дьонноруҥ үйэтитиллэн хаалаллар. Ону дьэ били ааттарын туохтааннар хантан баҕарар били кэнэҕэс эдэр ыччаттар булан ылан баҕар ким эрэ интириэһиргээн эмиэ туохтуо дии санааттар. Историяны билиэхтэрэ диэн. Ол иһин мин ити эйигин устабын. Үчүгэй, үчүгэй дьарыктаах. Ону буоллаҕына бу ото мин бэйэм билбэт буолаҕым. Эдэр ыччаттар эҥин кэпсэтэн маны эмиэ ол таххар буоллаҕына Филиппиэнтэн мин урут аппаратура устар буоллаҕым дикэн улахан. Ютубка таххар буоллаҕына онно таһааран аһыатылар. Онно ким диэн Игнатьев Ньукулай Уйбаанабыс диэн суруйдуҥ даҕаны арылыс гынан таххан кэлиэхтээх. Кэпсэн, кэпсэн аа булан ылыахтаахтар дьон эргэ. Дии санааттан ити устабын бэйигин. Дьэ уонна Ньукулай Уйбаанабыс отто тиийдик үтүө дьыаланан дьарыктана сылдьар итиэттим һөҕөн-махтайан ити тустабын диэн уонна тиийдик өйдөөх-санаалаах бу кэлин кэлэр ыччакка кэнэҕэс кэлэр ыччаттарбытыгар үчүгэй биримиэри оҥорон кинилэр эмиэ өйдөбүн өйдөбүнньүк бу дьоннорун үрдүк өйдөбүллэрин илдьэ сылдьалларыгар үрдээх кылаат буолуо диэн саныыбын. Сөпкө да. Итиэннэ чэ Маны көрөр, истэр дьон аатыттан уонна бэйэм ааппыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин Аа, эйиэхэ. дьэ баһыыба, улахан махтал. Аа, э.